Yang găp djuai ania pul lĕ ƀing găp khăp iêng găp dŏ đĭ hmư̆ sang đŭng săp blŭ đêm trăng niu. Dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lŏn ala. Snăn găp djuai ania pul ah, hrơi anai drei ƀuh jih jang kơ klei rŭng răng dơ̆ng mơ̆ng hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023. Snăn drei ƀuh si ngă, snăn ala čar Dak Lak ti ala čar Việt Nam rŭng snăk lĕ dơ̆ng snăn. Snăn kơ klei rŭng răng anai jing drei ƀuh djŏ mrâo anai ôh, dơ̆ng mơ̆ng sui leh. Rŭng dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001, 2004, 2008, 2012. Ƀiădah kăm đơr ôh dŏ rŭng anai, yơh mơ̆. Snăn kơ klei rŭng anăn lĕ jing anak Đêga čư̆ čhiăng drei akâo kơ kơnuk kơna klin čang bi klei mkra ñu pia hŏng klei ôn hòa, ơ yơh. Ƀiădah kơ jih jang klei anăn Yuăn lač đi vào ngõ cụt. Nao hŏng klei msĕ si dập tắt jih. Tơdah ih ur klei đaŏ amâo mâo klei êngiê, Yuăn klin lač ih kẻ xấu, phản động, ƀuh yơh. Kẻ bán nước, mă krư̆ hĕ, mă čăm hĕ, mă biêng hĕ, ƀuôn hmei mâo dua tlâo čô djai. Krư̆ nao sang war dŏ sa anăn yang ih, ih sun, ih lôk ih ñuôl. Leh mă krư̆ ƀơi sang war anăn pă thŭn nao năm ha, wĭt anăn djai yơh. Sa yang mai phu gơ̆ ih kuôt ih ñuôl. Ñu krư̆ mơh. Ñu krư̆ mâo sa thŭn dua thŭn leh ñu ba wĭt anăn brŭ tê djai. Leh mnuih dôk pơ ƀuôn anăn gơ̆ nao ƀơ̆t leh wĭt ƀuôn djai jih tăm digơ̆ năm juh sapăn čô. Snăn sa klei ênguôt. Snăn yơh, truh jih drei ƀuh 2001, krư̆ mơh, dôk sang war djai đah anai, đah wĭt war djai. 2004, krư̆ mơh, drei ƀuh Y Nguyen Knul 18 thŭn. Wĭt sang war djai. Leh 2008 ktang êjai djai ƀơi tui lan dŏ ƀuôn Tara. Čăm hŏng giê, giê grăn wăng ñu pơ̆ng sơđĭn. Leh truh kơ 2012. Snăn yơh, jih klei anăn drei ƀuh 2023 anai. Amâo mâo lŏ ngă msĕ snăn ôh jing. Djă phao ktuang năm nah mblah yơh. Ih ƀuh yơh, thâo leh jing klei djai. Snăn kơ gŭ tơ anăn hrơi anai. Drei ƀuh kơ klei rŭng răng anai. Kơnuk kơna Yuăn klin, leh djuai ana Yuăn klin hrơi anai. Ñu huĭ snăk. Ñu huĭ tui si kâo thâo. Kơ klei huĭ kơnuk kơna Yuăn klin hrơi anai. Ñu dăp mnơ̆ng mnuă ñu. Tơdah arăng ra lệnh wĭt pơ miền Bắc ñu wĭt ñu leh. Si ngă dŏ kơ kiu ñu wĭt anăn. Si ngă ñu čang wĭt anăn. Tui si ih ƀuh dŏ wĭt anăn. Ră anai čang wĭt pơ miền Bắc. Snăn tui leh sa klei kâo ƀuh anăn mơ̆ng thŭn 2001 ti leh. Ti leh anăn leh. Kơ yua dah anăn drei ƀuh hlăm lăn dap ngư drei hlăm Pro Tây Nguyên drei anăn lăn dơ̆ng mah čơ kê. Ƀiădah mơ̆ng thŭn 1975 hrơi 30 mlan 4 anăn đôč, phung kơnuk kơna ñu pia tuyên bố kơ ñu mă lăn ala drei. Jing drei jing hlŭn ñu. Ƀiădah truh hrơi dua thŭn 2001 anăn msĕ si hrơi 2 mlan 2 thŭn 2001 mă ta đĭ kơnăp anai. Yuăn pia anăn kơ hnal tuč, Yuăn pia hnal, Yuăn pia ngày tận thế anăn. Ñu čang wĭt jih. Ƀiădah klei Yuăn si ñu Yuăn ƀu wĭt ôh lŏ anai. Yuăn ñu dŏ kơdŭng lŏ anăn sĭt si anăn. Yua dah anak Đê drei. Anak Đêga drei mă bruă kơ kơnuk kơna Yuăn. Kơnơ̆ng Yuăn anăn Yuăn huĭ yơh. Tơdah anak Đê drei sa ai Yuăn huĭ yơh, Yuăn wĭt leh. Yuăn lui leh lăn ala drei. Ƀiădah anak Đêga drei anăn mă bruă ngă ngăn, djă ngăn wĭt hăng Yuăn. Leh anăn lui yơh Yuăn ngă sat drei anai hĭn drei ƀuh. Đê drei ngă sat. Tui si kâo ƀuh msĕ si Mdrak. Mơnuah. Hlei anăn mơnuah anăn. Čăl Ƀuôn Yă. Čăl Ƀuôn Yă, dôk mơnê Jrai Phú Túc. Leh anăn ñu pia mục sư ñu. Ƀiădah ñu jing si ngă, ñu jing msĕ si arăng pia anăn ban tôn giáo. Mă dah ñu mă bruă ƀơi tỉnh lŏ. Leh anăn ƀuh Y Ban Iki, Iki Y Ban hă? Iki Y Ban. Leh anăn Mă Pri. Leh anăn tơ kơ ƀuh dôk thâo tỉnh Nam Hai hŏ, Mă Pri, Ƀuôn Thuột sĭ sĭ, kơ ƀuh Ƀuôn Thuột hă, Ƀuôn Phê hă, mă anăn, mă Iki Y Ban anăn. Ai, mă Thim hă? Iki Y Ban Ƀuôn Phê kơ mơ̆ rơlĕt lah. Iki Y Ban, yua ôh Ƀuôn Ki. Ai Sdrak. Ai Sdrak, Ƀuôn Ki. Ƀuôn Ki ñu. Iki Y Ban. Snăn drei ƀuh anăn tơ kơ krĭng Phú Yên anăn drei ƀuh anăn msĕ si ñu đào tạo msĕ si 21.118 người ñu čih. Anăn msĕ si drei ƀuh Y Ngek. Leh anăn Y Phúc. Pơ tỉnh Mdrak Ƀuôn Hĭ anăn msĕ Y Ŭk. Mơ̆ng anăn yơh, drei ƀuh leh anăn si ngă thŭn 2005 hă. Leh drei ƀuh mă lŭk mă Ai Sdrak nao čar Mi leh hưn dah klei ngê klei đaŏ. Leh Êđê anăn drei ƀuh anăn si ngă Y Tuân Mlô. Y Tuân Mlô. Snăn yơh, Yuăn ƀuh anăn, Yuăn ƀu wĭt ôh jing. Jing ñu pia anăn ñu yua Đêga drei leh. Đêga drei ngă Đêga drei leh. Snăn tơdah Đêga drei sa ai răm wĭt anăn, Yuăn wĭt yơh. Anăn drei ƀuh anei anăn Yuăn ƀu huĭ kơ drei ôh yua dah anak Đê drei ngă kơ drei lŏ. Tơguan Yuan ôh. Yuan ñu huĭ laih. Yuan yua drơi. Yuan bê gơ̆ ŏng đăp lưng đôč. Anŭn kơ čang ayŏng adơi drơi anŭn. Drơi ih gao hlăm tơlơi mơ̆n ră lĕ anai, ih ksem lăng ƀôn sang drơi. Lu phung mă bruă kơ phung kơnuk kơna Yuan. Anai hĭn lu mă phung ñu pia anŭn arăng ĭt kơ kâo tơlơi kơ phung Yuan arăng pơmĭn. Phung mă bruă anai hlăm anai mơ̆ pô mơ̆ng čar Mi tĭm ĭt sai. Kâo răk ƀiă hlăm tơlơi Yuan brơi ayŏng adơi. Tơlơi ñu mă bruă đa nai ih drao, đa đa anŭn msĕ si arăng pia anŭn, chủ tịch xã, chủ tịch xã, công an anai dih, anai, anai. Anai, kơ hŏ. Anai, anai. Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lĕ tiêu diệt, diệt chủng ñu pia anŭn. Người dân tộc Jrai bằng thuốc độc ở tỉnh Pleiku từ năm 90 đến năm 2023. Tal sa Rơmah Đă làm bí thư huyện Chư Sê. Tal dua Siu Hồng làm hiệu trưởng cấp 3 huyện Chư Sê. Tal klâo Kpă Ajit làm hiệu trưởng cấp 2 xã Nhân Hòa. Tal pă Kpă Djô làm tòa án huyện Chư Sê. Lima Siu Đinh làm chủ tịch xã Ia Kê. Sáu Siu Mel làm chủ tịch xã Ia Drêng. Bảy Rơmah Thanh làm công an xã Ia Rong. Tám Kpă Tua làm công an bí mật xã Ia Hru. Chín Kpuih Pra làm chủ tịch xã Ia Hla. 10 Kpuih Char làm thầy giáo xã Ia Drêng. 11 Nay Tơr làm chủ tịch xã Nhân Hòa. 12 Rơmah Hồng làm chủ tịch xã Ia Ru. 13 Siu Ê làm chủ tịch xã Nhân Hòa. 14 Siu Đung làm chủ tịch xã Nhân Hòa. 15 Rơmah Nguyên làm công an huyện Chư Sê. 16 Rơmah Tuân làm công an viên xã Ia Hru. 17 Siu Bích làm chủ tịch xã Ia Lê. 18 Siu Dol làm chủ tịch, làm bí thư xã Ia Hru. Anŭn tơlơi anai tơlơi ƀuh anŭn arăng plư đôč, arăng lợi dụng đôč, lợi dụng đôč. Snăn ih lăng mĕ, mơ̆ng anai kơnăp msĕ si ƀuôn Mây anai hĭn tơlơi ƀuh mă hai, Y Tư, ñu mă bruă thuộc về thôn mơ̆ xã ñu mă bruă. Anai, tơlơi ruă mơ̆ mơ̆ tích tắc đồng hồ đôč tơlơi ruă, brŭ kơ sŏ, brŭ la či djai. Snăn drơi mă bruă Yuan anŭn, drơi jak brơi mă bruă Đêga drơi yôm hĭn. Ih lăng mĕ ksem lăng ayŏng adơi. Tơlơi mĕ blŭ anai mơ̆ mơ̆ djŏ mĕ blŭ luar ôh. Tơlơi mĕ blŭ anai Yuan ƀing anai kâo sĕt mĕ kâo čơ̆ng brơi ih lăng. Anŭn Yuan tơdah drơi sa ai hrăm bĭt djai djai kơ lŏn ala drơi djai kơ djuai ania drơi Yuan ñu hmar ñu bĭt. Yuan anŭn ñu mơ̆ bĭt. Tơnap anai kơ mơ̆ arăng lĕ srăm kra kơ tơlơi đaŏ, ƀôdah tơlơi hrơi pluh sa mlan năm drơi ka thâo krao. Drơi dŏ lăng kơnăp anai. Tui si ih mơ̆ ih rơdlê brơi ayŏng adơi ñu thâo. Snăn tui si kâo thâo hŏ. Tui ñu lač lĕ, hrơi dŏ tơnap anai hrơi 29, hŏng hrơi 30. Riêng biệt kơ Đêga drơi yơh. Arăng srăng kra êlâo hĭn kơ tơlơi đaŏ. Msĕ snăn. Snăn jih tơlơi anŭn drơi ƀuh laih. Tơlơi đaŏ drơi mơ̆ mâo tơlơi ngi, lŏn ala ih yua drơi jih Yuan klin plah mă. Yua laih. Snăn tơlơi đaŏ anŭn si drơi ƀuh, drơi ƀuh. Yuan lĕ chính xác dih yơh, drơi ƀuh Y Pum Ƀuôn Yă ñu mă ñu krư̆ 18 thŭn. Kơ yua kơ tơlơi đaŏ. Laih Krĕč Ƀuôn Yă mơ̆, laih Nai Blang mơ̆ ƀuh yơh. Ƀơi ñu lač hlăm hơdră phiăn atŭt 18 kơ ƀut čar gŭm tơlơi đaŏ ngi. Snăn anai arăng tiŏ tluôn anai jing anai, arăng êmuh ñu. Ƀuh yơh, ñu djŏ laih. Snăn, jih tơlơi anŭn, sĕ dŏ tơlơi đaŏ anŭn, tơ mơ̆, ñu lač ih ngi, ya tơlơi dŏ, čăk đaŏ arăng nao yơh rơdê. Ƀơi ñu lač ih ngi, ƀuh yơh. Ƀiădah ƀơi ñu dê lĕ, đaŏ lĕ, jing lĕ. Lŏ brơi tôn thờ dŏ Hồ Chí Minh ñu ƀuh yơh. Đaŏ lĕ, đaŏ kơ Yuan dŏ ñu pia phúc âm dŏ miền Nam Việt Nam anŭn ƀuh yơh. Snăn gơ̆ ƀôdah ñu lač ih ngi, hlơi hơdră phiăn kơ ƀut čar gŭm gơ̆ mơ̆ djŏ anŭn. Anŭn arăng gơ̆ mơ̆ ư ôh. Snăn yơh kơ jih tơlơi ñu kăm khă, jih tơlơi ñu ngă jhat, arăng iâu ñu, arăng kơtŭng ñu ti kơ ƀut čar gŭm. Msĕ si hrơi 29, hrơi 30. Tơnap anai, snăn kơ tơlơi iâu anai, jing arăng iâu êmuh ñu. Laih anŭn tơlơi đaŏ, laih anŭn tơlơi kah ană bă djuai sa. Snăn tơlơi kah ană bă djuai drơi ƀuh ăt sĭt mơ̆. Jing lĕ djuai ania Đêga drơi lĕ, jing drơi hriăm hră, dơ̆ng mơ̆ng adŭ điêt truh kơ lớp 12. Lĕ biết bao nhiêu prăk mah. Laih lĕ kơ gŭ tơ anŭn drơi nao thi đại học, hlơi đaŏ anŭn lĕ nao đại học. Laih jih hriăm đại học. Về vườn ấy, về sang ấy. Biết bao nhiêu prăk sĕ si dêh đeh kâo, anôk kâo đi huă. Lĕ mơai tơ mơ̆ anai, anai thể dục thể thao, trường đại học Tây Nguyên, 4 thŭn, mĭ čĭ, Ih mơ̆ kơbao jih mơliat ih ôn nô či jih kơ tơlơi răm. Ƀiădah hmâo bruă mă ôh. Ană kâo bruă lĕ dŏ tơ Hà Nội dih ñu laĭ hmâo, si dưi nao. Ih thâo nao. Thâo hmâo thâo sĭt wơ̆t ƀuh yơh, thâo nao či ih pô kơ Trung Quốc wơ̆t. Anŭn kơ, drơi ƀuh anŭn, pơnăm asăp ih. Anăk Đêga drơi anŭn msĕ si blŭ sat kơdăng drơi msĕ si drơi. Lĕ ayŏng adơi drơi dŏ ƀơ Mi dih. Ñu laĭ tơ̆n drơi hmâo hrăm hră, ñu laĭ. Drơi mluk, ñu laĭ. Drơi anai ñu laĭ tơ̆n phản động anai dih yơh. Ƀiădah chính ñu yơh phản động. Chính ñu ƀu hmâo hrăm hră. Nhưng mà nếu mà Yuan pia có trình độ văn hóa, có ý thức, ñu pia có đạo đức, ñu mă bruă kơ Yuan ôh. Mă bruă kơ Đê. Ñu pia ñu ƀĭ, ñu sŏ Yuan pia. Snăn jih jang tơlơi ñu anŭn, ñu dlăng ñu pô hrăm hră, ƀiădah anŭn, ñu dưới sự lãnh đạo của Đảng, của nhà nước. Yơh mơ̆. Sĕ sĕ anŭn, Mok TV anŭn pip samơ̆, ta samơ̆ pip tơhai, tơhai. Ñu thuộc về bù nhìn, ñu thuộc về si sa lŏ ñu wơ̆t, bù nhìn leh anŭn sĭt, ñu pia leh anŭn, kon tot anŭn. Anŭn snăn. Anŭn jih jang, ih hơ̆k mơak đôč, ih lĕ ih pô trình độ văn hóa. Jih jang anŭn. Ñu dlăng ih ñu jih yua ih leh anŭn, mất tin tưởng leh anŭn. Ñu srăng đầu độc ih. Ñu đầu quân ih. Kơ sĕ ih lĕ kơ nôi anŭn sĕ ƀuôn, anŭn dlăng kơ khả năng kơ djai ôh brŭ tê brŭ soh leh ƀuôn. Ƀuôn mai, ama hai ih tơ ñu msĕ si. Adai ñu, adai ñu mơnê ñu đaŏ, ama ñu đaŏ, adai mơnê ñu đaŏ, ung adai ñu nao krư̆ dua gơl nao krư̆. Yua tơlơi Đêga anai. Snăn jih jang drơi ƀuh anŭn kơnuk kơna ñu mất niềm tin leh jih. Sĕ si ñu chắc chắn ñu đầu độc. Ƀiădah ruă thâo hrơi dua hrơi đôč nao khăm sĕ si ñu pia mơ̆ dưi kơp kơ ôh. Hlŏng brŭ prŏ tê. Snăn drơi ƀuh jih jang ñu pia Đêga drơi. Ih yua tŏ ih ngă. Ih Đê ăt Fulro ơi ƀuh yơh. Ih ngă công an tŭ, ih ngă bác sĩ tŭ, kỹ sư tŭ, Yuan mơ̆ tin ôh. Yuan čang tiêu diệt jih, bi mdjiê jih ƀuh yơh. Leh anŭn mơnuih Yuan ai. Yơh mơ̆. Tơdah lĕ ih djai anŭn lĕ thâo can thiệp ih. Gơ̆ djai ruă tê brŭ tê hmei ăt msĕ mơ̆ quốc tế laĭ anai. Anŭn. Tơdah ih dêh drăm ih djai, Yuan drăm ih Yuan theo dõi leh tơ anŏ ih nao tăm ngăm ñu leh. Djai ih. Leh djai ih hmei gơ̆ ih dêh lu ăt djai mơ̆ quốc tế laĭ ƀuh yơh. Snăn drơi ƀuh jih jang tơlơi anŭn. Ñu leh. Snăn yơh jing drơi. Drơi ƀuh anŭn lĕ, jing anŭn djŏp bruă drơi ngă. Drơi Đê ngă công an tŭ, ăt Yuan pơdjai mơ̆ Yuan mơ̆ rông ôh. Drơi ngă bác sĩ kỹ sư tŭ, Yuan bi mdjiê jih tăm yơh, sĕ ih lač lah dêh, ih khăng lač anai. Drơi ngă prŏng ngă anŭn để họ hàng được nhờ anai, ñu mơ̆ brơi ôh. Ñu brơi mdjiê jih drơi lui Yuan ñu ai. Snăn yơh jih tơlơi anŭn, ƀuh ñu lač kơ drơi phản động anai, drơi phung jhat, phung ƀai. Drơi phung jăk anŭn ñu laĭ phản động. Bơ ñu anŭn nao hŏ Yuan anŭn, Yuan rông wơ̆t truh ñu pia djuh tui khua ia tơm duôn mơ̆ hmâo ôh, ka djai ôh, Yuan ka kam duôn ôh, Yuan ba bông, ka djai Yuan ba bông, sĕ ƀĭ liu ƀuh yơh. Tam sĕ snăn. Snăn yơh jih tơlơi anŭn drơi ƀuh anŭn mơ̆ hmâo bruă. Snăn drơi ƀuh. Ñu laĭ kơ drơi phản động, drơi lĕ anŭn Fulro, drơi lưu vong. Ƀiădah anŭn ñu yơh pô phản động. Ñu phản động anăk Đêga drơi, dŏ lŏn anăk Đêga drơi, djuai ñu djuai Đêga drơi, ñu anăk Đêga, sĕ khai sinh ñu pia. Ƀiădah mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, tơjuă ngă sat anăk Đêga drơi. Ñu lĕ khua chủ tịch, ƀiădah ñu mơ̆ hmâo quyền ôh. Lah. Msĕ kơ mdlê kơ tơlơi, msĕ si kơ mdlê kơ ƀuôn hmei anŭn. Mă lui ñu, kơ ƀuôn Đung dih. Sa Ninh Tây dih ñu. Ƀiă dŏ mơnê ƀuôn hmei, ñu mă bruă thôn trưởng. Đe Yuan ih lŏng anŭn sĭ kơbao. Ƀơi anŭn sĭ kơbao mơtam ñu ƀu brơi ôh, kơ dịch anai dih. Anŭn anai, ƀu dưi ôh, mơ̆ hmâo ôh, ƀiă ih Phước anai, Yuan dŏ mơnê đe. Ƀiădah lač anŭn jă, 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 bơ̆ng, bơ̆ng, tăm ba hăt, ba drao, ba kơpê sai, ba sang, mơ̆ hmâo. Yuan ƀu čang hmâo ôh drơi lah. Leh drơi mă bruă anŭn, kĭn mơ̆ anŭn, ñu pia anŭn, prăk biang arăng čem drơi. Ăt Yuan ñu mơ̆. Anŭn jih jang anăk Đêga drơi mă bruă đôč kơ Yuan. Anŭn jăk hĭn, wĭt mơtluôn. Yuan pia quay đầu là bờ, wĭt mơtluôn mă bruă Đêga drơi Yuan pia. Snăn. Djơ̆ leh. Snăn mông anai, mơ̆ jih mông leh. Mơdưh mơdai. Snăn tơ anai, jih mông leh sĕ adơi lač anŭn, lŏm jưh mơdai, dua ayŏng adơi bi mni lač jăk lu. Tih.